Ya, dulu he. Dalam perpisahan. Surgawi. Keindahan alam perpisahan, begitu indah. Sekolah namu. Ini si bocil ini mau membaca nih. Ayo Tang baca, Tang. Lagi baca. Nah, lagi baca Tang. Lagi baca, saya baca, ambil dulu. Dulu saya tak video dulu, tak ngerekam dulu. Gunung tak foto nih, tak video nih gunungnya kalau. Gunung Kelot, gunung apa? Artinya apa Semeru? Enggak pernah, turun, turun. Beliau dia gunung. Turun, stop. Baca. Nggak baca, turun. Coba lihat Turun, gunung laut. alah, sudah. Lah. Woi, gunung laut. Kata Udah. mundur lah. Kira kah? Turun. Udah, turun.